Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah kita telah memasuki pertemuan keempat dalam kajian kita terhadap tafsir surat Yasin karya Syekh Hamami Zadah dalam program Kilatan Ramadan. Tapi sebelum kita melanjutkan kajian kita, mari kita bersama-sama membaca Fatihah agar semoga dengan bacaan Fatihah ini apa yang kita kaji memberikan kebermanfaatan, kebermanaan di dalam kehidupan kita, menjadikan diri kita semakin bertumbuh dan dilimpahi oleh kebahagiaan. Ala hadhihi niyah bisirril Fatihah. Kita telah sampai di ayat qalu ma antum illa basyarum mithluna wa ma anzalar rahmanu min syai'in in antum illa takdzibun qalu rabbuna ya'lamu inna ilaikum lamursalun wa ma 'alaina illal balaghul mubin. Sebelum saya lanjutkan kajian ini, saya ingin kilas balik sedikit apa yang kita kaji dalam pertemuan kemarin dalam ayat sebelumnya. Jadi ayat sebelumnya menceritakan tentang dua rasul yang diutus kepada daerah Antioquia, kemudian disusul satu lagi karena pada dua sebelumnya itu didustakan. Setelah itu ternyata dua orang sebelumnya itu didustakan oleh rakyat Antioquia dan kemudian dimasukkan ke dalam penjara. Akhirnya utusan ketiga datang yang bernama Sya'mun yang diutus oleh Nabi Isa alaihissalam. Setelah itu, setelah menemui keduanya, akhirnya dia kemudian mencoba untuk mendekati raja. Setelah terjadi keakraban di antara raja dan Sya'mun, kemudian waktu itu cerita terakhir adalah anak raja ini mati. Anak perempuannya meninggal dunia sudah 7 hari. Dan setelah itu Sya'mun mencoba mengatakan kepada raja, cobalah Anda meminta kepada dua orang yang engkau tahan agar menghidupkan anak Anda yang mati. Akhirnya dua orang rasul sebelumnya ini dipanggil oleh raja dan diminta untuk menghidupkan anaknya yang telah mati 7 hari ini. Setelah itu benar, waktu itu keduanya bersama Sya'mun berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala agar dihidupkan, ya, anak raja ini dihidupkan, dan biidznillah ternyata anak raja ini kemudian hidup kembali, keluar dari kubur dan hidup kembali, dan menceritakan bagaimana kejadian, bagaimana apa yang dialami dia selama kematiannya, bahwa dia dimasukkan neraka dan sebagainya karena dia dalam keadaan mati dalam keadaan kafir. Dan kemudian perempuan atau anaknya sang raja ini mengatakan bahwa ketiga orang ini adalah orang-orang yang benar, maka ikutilah ketiganya. Maka kemudian ternyata ini ada dua versi. Versi pertama adalah rajanya insaf, versi kedua bahwa rajanya ini tetap di dalam kekafiran dan kemudian mengatakan majitum bihadzal baladi illa bin nifaq. Engkau tidak datang ke negeri ini kecuali dengan kebohongan. Bagaimana cerita selanjutnya? Qalu padha ngucap sapa kaum ma antum ora ana utai sira kabeh ila basyarum iku kejaba menungso mithluna kang ngumpamani kita. Yakni ngersakaken sinten Allah ing dalem dawuh niki ma antum ora ana utawi sira kabeh mursalina iku para rasul. Bal antum balik utawi sira kabeh basyarun iku menungso mithluna kang ngumpamani kita. Wa ma'angzala lan ora nuronaken sinten Ar-Rahmanu zat kang maha Rahman man kang maha pengasih min syai'in saking suwi-wiji in antum ora ana utawi sira kabeh ila takdzibuna iku kejaba goroh sira kabeh. Falamma sami'a mongko nalikane krungu sapa rasulu utusan hadza ing iki min ahli Antioquia ta sang ila Antioquia qalu mongko padha ngucap sapa mursalun Rabbuna utawi pangeran kita ya'lamu iku ngudaneni iku mengetahui sapa Rabbuna inna satemene kita ilaikum marang sira kabeh lakum lamur saluna
umatku yakti den utus kabeh. Wa ma'alaina lan ora ana ing atase kita ilal balahu kejaba apa nyampeake al mubinu kang nyata. Nyampeake risalah al mubata. Ai wajib tegese wajib alaina ing atase kita apa tablighur risalati. Nyampeake risalah li anallaha kron satemene Gusti Allah. La ala sawab ta'ala ini kurang lam. Ya lam alif. Ta'ala halimo luhur Allah arsala iku ngutus sinten Allah na ing kita ilaikum marang sira kabeh bi annat wa kelawan yen to ngajak sapa kita kum ing sira kabeh minal batili saking meninggalkan kebatilan ilal haqqi menuju marang sesuatu yang hak atau kebenaran. Wajib mongko wajib alaikum ing atase sira kabeh apa antusotiku ing yen to beneraken sira kabeh kala mana ing ucapan kita wa tu'minu lan iman sira kabeh billahi kelawan Allah wa bi risalatina lan kelawan risalah kita. Kemudian kaum dan Raja Antokia, penduduk dan Raja Antokia mengatakan ma'antum illa basyarum misluna. Engkau itu bukanlah utusan, engkau itu ya manusia seperti kami. Dan Tuhan Ar-Rahman ini tidak menurunkan apapun, tidak merumuskan sesuatu apapun, dan kalian semuanya itu adalah orang-orang yang berdusta atau berbohong. Maka kemudian ketika Rasul ini mendengar apa yang dikatakan tersebut, kemudian mengatakan, qalu rabbuna ya'lamu inna ilaikum lamursalun. Sesungguhnya Tuhan kami mengetahui bahwa kami merupakan utusannya. Wa ma'alaina ilal balaghun, dan kami hanyalah menyampaikan apa yang seharusnya kami sampaikan, yaitu risalah dari Allah Subhanahu wa taala agar mengajak kalian semua meninggalkan kebatilan menuju kepada sesuatu yang hak. Maka wajib bagi kamu semuanya untuk membenarkan apa yang kami sampaikan dan beriman kepada Allah dan risalah-risalah kita. Falamma sami'a mongko nalikane krungu sapa ahlu Antokia penduduk Antokia qalu mongko jawab sapa ahlu Antokia, inna satemene kita tatoyarna iku menimpa kemalangan nampa ala sapa kita bikum kelan sira kabeh wa dzalika lan utahi mengkono-mengkono tatoyarna bikum annal matara satemene hujan bisa iku den tahan apa mator anhum saking kaum wa kasurat lan akeh bainahum ing antarane kaum apa amradun bira-bira penyakit muhtalifatun kang berbeda-beda. Faqalu nuli ngucap sapa kaum ma asobat. Nah, orang ngenani na ing kita apa hadhil baliyatu ikilah coba illa bi syu'mi kutumikum kejaba kelawan alane tekani sira kabeh. Li anna krono satemene kita maroaina iku ora weruh sapa kita hadhil asya'a ing ikilah perkara qabla maji ikum sadurunge tekani sira kabeh ila baldatina tumeka negara kita. Qalu mongko padha ngucap sapa kaum summa qalu nuli ngucap sapa kaum lirrusuli marang pira-pira utusan la illam tantahu lamun ora maneni sira kabeh lanar jumanna yakti bakal ngrajam temenan sapa kita kum ing sira kabeh wala yamassanna lan yakti bakal ngenani kum ing sira kabeh yakni tegese ngersakaken sinten Gusti Allah ing dalem ikilah kaul ing dalem ikilah ayat illam takunu lamun ora ana sira kabeh muntahina iku mareni kabeh an halikum saking keadaan sira kabeh lanak tulan nayak bakal membunuh temenan sapa kita kum ing sira kabeh bil hijarati kelawan watu waso balan bakal ngenani ilaikum maring sira kabeh apa minna saking kita apa adabun siksa alimun kang gedhe kang nglarakake ay muklimun tegese nglarakake syadidun tur banget. Kemudian setelah mendengar apa yang disampaikan oleh para rasul tadi, kemudian penduduk Antokia berbicara lagi, mengatakan lagi, sesungguhnya kami itu tertimpa kemalangan sebab engkau kesini. Jadi karena engkau kesini, kemudian kita itu banyak sekali cobaan, banyak sekali tertimpa kemalangan, di mana kami tidak melihat
sebelum engkau datang, sebelum kalian datang ke tempat ini, kami tidak melihat cobaan-cobaan seperti ini. Yaitu cobaan yang dimaksud di sini adalah annal matarahu bisa anhum. Tidak ada hujan, banyak orang yang sakit dengan berbagai macam sakit. Ini artinya menurut mereka itu tidak datang, tidak ada sebelum para rasul ini datang. Ya, alasan mereka seperti itu sehingga mengatakan bahwa rasul ini adalah orang-orang yang tukadzibun, orang-orang yang berbohong. Kemudian mereka mengatakan lagi, jika engkau tidak berhenti dari menyampaikan risalahmu, dari mengajak kami, maka lanarjumannakum walamassannakum min adzabun alim. Kami akan merajam kalian semuanya. Kami akan membunuh dengan melempari batu. Jadi rajam itu di ditanam di tanah kemudian dilempari dengan batu. Dan kami akan memberikan siksa yang sangat pedih. Mu'limun syadidun, sesuatu yang sangat menyakitkan. Falamma sami'a, mongko nalikane krungu sapa rusulu pira-pira utusan hada ing ikilah kaul minhum saking ahlu Antioquia, minu saking kaum qalu mongko jawab sinten rusul to irukum utai kemalangan sira kabeh makum iku sertane sira kabeh asoba tegese ngenani kum ing sira kabeh apa syukmukum alane sira kabeh bikufrikum sebab kekufuran ira kabeh wabi kadibikum lan kelawan goroe sira kabeh au bikadbikum yakni ngersakaken sinten Gusti Allah asoba ngenani kum ing sira kabeh apa asyukmu sesuatu yang jelek indukirtum ana ta krana den tutur sira kabeh den elingake sira kabeh bal antum bali utawi sira kabeh kaumun iku kaum musrifuna kang padha nglewati batas kabeh in waitum tegese krana den lamun atau krono lebih krono waitum den mau idoi den nasihati sira kabeh billahi kelawan sesuatu yang berkaitan dengan Allah Subhanahu wa taala tatayartum nampa kemalangan sira kabeh nampa ala sira kabeh bina kelawan sebab kita autu tawaatum atau ngancami sira kabeh tau idukum utawa ngancame sira kabeh bina kelawan kita birojmi kelawan rojam bal antum bali utawi sira kabeh kaumun iku kaum musyrikuna kang padha musyrik kabeh fatajrauna mongko kewanen sira kabeh kendel sira kabeh kewanen kalau bahasa Jawa kewanen sira kabeh ala qatli rusuli ing atase membunuh pira-pira utusane Allah. Kemudian setelah mendengar tersebut, ancaman tersebut, para rasul mengatakan ta'irukum ma'akum, kemalanganmu itu juga karena penyebabnya adalah diri kamu sendiri, yaitu dengan karena kufrikum wa bikatbikum, sebab kekufuranmu dan juga sebab bukan kebohongan tapi sebab mendustakanmu terhadap risalah yang datang dari Allah Subhanahu wa taala. Aindukirtum, apakah itu karena kalian diperingatkan? Tidak. Bal antum kaum musrifun, tetapi karena engkau semuanya adalah kaum-kaum orang-orang yang melewati batas. Jadi bukan karena diperingatkan oleh Rasul kemudian menerima kemalangan, tapi karena mereka sendiri berada dalam kekafiran dan juga ke dalam pendustaan terhadap risalah Rasul. Bal antum kaum musyrifun, dan engkau semuanya adalah orang-orang yang musyrik, yang menyekutukan Allah, sehingga berani fatajrauna ala qadri rasulin, sehingga sangat kewanen, sangat berani jika engkau berani membunuh para utusan Allah. Fabalahu monggo kemudian fabalahu nuli teko apa dalika baru mengkono cerita, mungkin mengkono kabar tentang
penduduk Antioquia yang mendustakan para rasul dan ingin membunuh para rasul tersebut. Fabalahu menuli teko apa dalikal khobar mengkono-mengkono khobar Habiban ing Pak Habib yang kemarin pada pertemuan pertemuan sebelumnya Pak Habib yang ditemui pertama kali oleh dua utusan Nabi Musa atau dua rasul yang diceritakan dalam ayat sebelumnya. Wajah alan teko min aksol Madinah disangking batese Madinah sapa rajulun wong lanang yas'a kang lumaku sapa rajul yas'a hale lumaku sapa rajul wa huwa hale utawi rajul Habibu iku Bapak Habib an-Najaru kang tukang kayu. Waqala lan ngendika sapa Sadi Imam Sadi kawakana ana sapa Habibu kosoron iku tukang penatu Waqala lan ngendika sapa Wahabu Wahab Imam Wahab kana ana sapa rajulan iku wong lanang ya'malu kang bekerja sapa rajul al-harira ing bagian sutra wa kana lan ana apa manjiluhu tempate rajul inda aqsa babin iku ing dalem sandinge perbatasane pintu min abwabil Madinati saking pintu-pintune Madinah pintune kota wa kana lan ana sapa rajulan iku wong lanang sedekaten kang gemar bersedekah yajma'u kang ngumpulaken sapa rajul kasbahu ing penghasilane rajul ida amsa nalikane manjing sore sapa rajul fayuksimu mongko membagi sapa rajul hu ing kasbahu binisfaini kelawan dua bagian fayut ilmu mongko paring pangan sapa rajul nisfan ing separo li'alihi marang keluargane rajul wa tasaddaqulan nyodakohke sapa rajul binisfihi kelawan separone kasbahu al-akhari kang weneh ilal fuqara'i marang pira-pira wong fakir falamma balagha mongko nalikane tumeka mongko nalikane teko hu ing Habib apa anak mau satemene kaum Habib kosotu iku nyejo sapa kaumahu qadlar rusuli ing mateni pira-pira utusane Allah jaa mongko nekani sapa rajul hum ing rusul sa'yan hale mlaku kolang mongko ngucap jaa mongko nekani sapa rajul hum ing qaumuhu sa'yan hale mlaku kola mongko ngucap sapa rajul ya qaumihe kaum ingsun itabi'u padha anuta sira kabeh al mursalina ing para utusan kabeh iki itabi'u anuta sira kabeh man ing wong layas alu kang ora njaluk sapa man ajron ing upah wahum hale utawi mursalin muhtaduna iku wong-wong kang den tuduhake kang wis dituduhake dening Gusti Allah. Wa fi riwayatin lan ing dalem siji wa fi riwayati Qatadah lan ing dalem riwayate Imam Qatadah kana ana sapa Habib fi ghorin iku ing dalem gua ya butuh hale nyembah sapa Habib Rabbahu ing pangerane Habib falamma balagha mongko nalikane tumeka hu ing Habib apa khobarur rusuli khobare pira-pira khobare para rasul ata mongko nekani sapa rajul fadhuhara nuli mertelake sapa rajul dinahu ing agamane rajul waqala lan ngendikan ngucap sapa rajul al ayata ing ikilah ayat yang qaumi tabiul mursalin ittabi'u man la yas'alukum ajru wa hum muhtadun waqala lan ngendika sapa Qatadah tu Imam Qatadah lama intaha nalikane teka sapa Habib ila rusuli marang utusan waqala lan takon
sapa Habib lahum marang Rasul atas aluna ana to njaluk sira kabeh ana hadhihi risalati ing ikilah risalah ajron ing opah kalu mongko jawabi sapa Rasul la ora walakin nakulu tetap ngucap sapa kita ittabi'u anuta sira kabeh faqala nuli ngucap sapa rajul ya qaumihi kaum ingsun ittabi'u padha anuta sira kabeh al mursalina ing utusan-utusan iki ittabi'u anuta sira kabeh man ing wong layas alu kang ora njaluk sapa man kum ing sira kabeh ajron ing upah wahum hale utawi mursalin muhtaduna iku wong-wong kang nampa pituduh wayat ulan ngajak kum sapa habib kum ing sira kabeh ilal huda wayat ulan ngajak sapa mursalin kum ing sira kabeh ilal huda marang pituduh wa ila tariqin lan marang dalan mustaqimin kang jejeg. Setelah kemudian berita bagaimana Rasul akan dibunuh karena menyampaikan tadi oleh penduduk Antioquia, kemudian ada seseorang datang dari batas kota dengan berjalan kaki. Orang ini adalah dalam satu riwayat adalah Habib An-Najjar, yaitu orang yang kemarin diceritakan dalam ayat sebelumnya. Ini pekerjaannya ada yang mengatakan An-Najjar, ada yang Kisor, ada yang Harir. Ya, jadi ada yang tukang kayu, ada yang tukang penatu. Tukang penatu itu ya berkaitan dengan pencucian gitu ya. Terus kemudian dan pakaian, ada juga yang mengatakan Al-Harir yang bekerja dalam sutra, ya, kain sutra. Tempatnya itu di perbatasan kota, ya. Rumahnya itu perbatasan kota. Dan dia itu Pak Habib ini yang diceritakan dalam ayat ini adalah orang yang gemar sedekah. Dia mengumpulkan penghasilannya. Kemudian kalau sudah sore, umpama hari ini bekerja dapat berapa, setelah sore dibagi dua. Separuh untuk keluarganya, separuh disedekahkan. Nah, ini luar biasa ini orang ya. Sehingga dijuluki kalau pada pertemuan sebulan ini Sohibu Yasin. Wong kang duweni cerita ing dalam Sohibu Yasin ini karena mungkin juga ini orang-orang yang gemar sedekah, orang-orang yang mampu untuk mengalahkan egonya, memberikan kepada orang lain. Faid imunis fandinya lewat satu bina. Jadi separuh untuk keluarga, separuh untuk fukara. Kemudian ketika cerita atau kabar bahwa kaumnya itu ingin membunuh para rasul, maka dia mendatangi kaumnya. Dia datang ke kota untuk melihat kejadian tersebut, untuk melihat apakah kebenaran tersebut. Kemudian setelah mengetahui kebenarannya berita tersebut, Kola ya kaum ittabiul mursalin, wahai kaumku ikutilah para rasul ini, ikutilah orang-orang yang tidak meminta sesuatu apapun upah dari kalian semuanya, wahum muhtadun, dan mereka adalah orang-orang yang telah diberi petunjuk. Di dalam riwayat Imam Qatadah, Pak Habib ini berada di gua. Jadi dia itu hidupnya di gua. Untuk apa ya butuh robahu? Ya mengasingkan diri. Uzlah lah ya, orang yang mengabdikan, mengasingkan diri untuk uzlah, beribadah kepada Tuhannya, kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan ketika kabar tersebut datang, yaitu kaumnya yang akan membunuh para rasul, kemudian ia mendatangi rasul, ya, ia mendatangi rasul dan kemudian ata fadhaharodinahu, dia mendatangi rasul atau mendatangi kaum, ya, kemudian mengatakan tentang agama dia, tentang apa yang ia percayai bahwa sama dengan para rasul tersebut, gitu ya intinya. Waqolal ayat, dan kemudian mengatakan ayat ini, ya qaumi ittabi'ul mursalin ittabi'u ma la yas'alukum ajra wa hum muhtadun. Waqala Qatadah lama intahabib ila rasul. Nah, ini mendatangi rasul. Menurut Imam Qatadah, ketika Pak Habib ini datang kepada rasul, kemudian bertanya
kepada Rasul tersebut, apakah engkau minta upah dari risalahmu? Kemudian para Rasul menjawab, tidak, kami tidak meminta upah, hanya menyeru untuk mengikuti risalah. Kemudian si Pak Habib ini mengatakan, ya qaumi ittabi'ul mursalin, hei kaumku, ikutilah rasul-rasul ini, ikutilah orang-orang yang tidak meminta suatu apapun, tidak meminta upah apapun dari apa yang mereka sampaikan, dan mereka adalah orang-orang yang telah mendapatkan petunjuk, yang mengajak kepada petunjuk, yang mengajak kepada thoriqin mustaqim, kepada jalan yang lurus. Falamma sami'a, mongko nalikane krungu sapa kaume Pak Habib, dzalika ing mengkono-mengkono ucapane kaul Habib, qalu mongko padha ngucap sapa kaum lahu marang Habib, anta utai sira kunta iku ana sira mukhalifan iku bedani lidini marang agama kita, wa mutabi'an lan anut lidini haula'i rusuli marang agamane ikilah pira-pira utusan. Setelah mendengar itu, kaumnya mengatakan, setelah mendengar apa yang disampaikan Pak Habib, kaumnya mengatakan, engkau itu agamanya beda dengan agama kita dan telah mengikuti agama para rasul itu. Faqala nuli jawab sapa Pak Habib an-Najaru wa ma lan utawi apa li iku kedue ingsun la abudu ora nyembah sapa ingsun alladzi ing zat fatara kang dadekaken sinten alladini ing ingsun biayi sababin kelawan endi sebab la abudu ora nyembah sapa ingsun kholiki ing zat kang nyiptakake ingsun wa ilaihi lan marang alladzi turja'una den baliake sira kabeh turaduna den baliake sira kabeh indal ba'thi nalikane dina kebangkitan fayujazi monggo bakal bales sinten alladikum ing sira kabeh bi amalikum kelawan amal-amal sira kabeh kila den ucapake adhufa menyandarkan sinten Pak Habib al-fitrota sapa alladi sapa rajul al-fitrota ing asal kejadian ila nafsi marang awak dhewe ne rajul waruju lan nyenderake ing lafal rujuk turjaun ilaihi maring kaum li anal fitrata krana sak temene asal kejadian. Fitrah ini maksudnya fatoroni ini ya dalam ayat ini, atharun nikmati iku dadi labete nikmat wa kana lan ono apa atharun nikmat alaihi ing atase rajul adharu iku luweh pertela wa fir ruju'i lan ing dalem turjaun ing dalem bali makna zajri wa fir ruju'i lan iku ing dalem makna rujuk makna zajri utawi maknane lafal maknane mencegah ya mencegah atau memperingatkan wa huwa hale utawi rujuk karena iku ana apa rujuk aliko iku luwih pantes bihim kelawan kaum wakila lan den ucapake annahu sak temene Habib lama kola nalikane ngucap sapa Habib ittabi'u padha anut sira kabeh al mursalina ing pira-pira utusane Allah iki ahodu mongko nyekel sapa kaum hu ing rajul buhing Pak Habib warofa ulan nglaporaken sapa kaum hu ing Habib ilal maliki marang raja. Faqala mongko ngucap hu ing Habib sapa al maliku malik akun ta ana ta sira tabian iku anut lahu marang rasul. Faqala mongko jawab sapa Habib wa malan utai apa li iku kedhe ingsun la abudu ora nyembah sapa ingsun alladzi ing zat fatara kang wis nyiptakake ndadekaken sapa alladzi ingsun wa ilaihi lan marang alladzi turja'una den baliake sira kabeh. Setelah itu kemudian setelah mengatakan para kaumnya mengatakan bahwa agamamu berbeda dengan agama kita, engkau mengikuti agama Rasul. Kemudian Pak Habib ini Rajul ini mengatakan wa mali la abudul ladzi fatarani,
Kenapa? Apa alasan saya untuk tidak menyembah zat yang telah menciptakan saya? Tidak ada sebab apapun yang menyebabkan saya tidak menyembah apa yang zat yang menciptakan saya, dan engkau semuanya juga akan dikembalikan kepada Allah Subhanahu wa taala ketika ba'ats. Ketika turraduna, engkau akan dikembalikan ketika hari kebangkitan, dan Allah akan membalas kalian semua dengan amal-amalan kalian semua. Di sini beliau mengatakan a'budul ladzi fataroni. Fataroni, ya. Lafal fitrah atau asal kejadian yang menciptakan saya, yaitu dikembalikan kepada ni atau kepada Pak Habib, sedangkan turjaun idin baliake sira kabeh ilahim kepada kaum. Karena apa? Karena alasannya adalah bahwa asal kejadian itu nikmat, ya. Karena adharu alih, asal kejadian dia telah diciptakan, karena diciptakan dan dalam keadaan iman, maka itu lebih jelas bahwa itu sebuah nikmat. Sedangkan rujuk ini makna zajr, memperingatkan. Makna ada yang makna aslinya itu bisa memperingatkan, bisa nyegah, bahwa untuk memperingatkan bahwa engkau semuanya itu akan dikembalikan, maka ikutilah menyembah zat yang menciptakan, seperti itu, ya. Kemudian setelah Pak Habib ini mengatakan seperti itu, ya, kemudian para kaumnya ini menangkapnya dan melaporkannya kepada raja, dan kemudian raja mengatakan, apakah engkau mengikuti agama para rasul ini? Kemudian Pak Habib mengatakan, wa mali la a'budul ladzi fatarani wa ilaihi turja'un. Tidak ada sebab apapun saya tidak menyembah zat yang telah menciptakan saya, dan kepadanya lah kalian semuanya akan dikembalikan. Summa qala, nuli ngendika sinten Habibu Bapak Habib, a'attahidu, ana to ngalap sira kabeh, ana to mengambil sira kabeh. A'attahidu, ana to mengambil sira kabeh min dunihi saking sakliyane alladzi, sakliyane Allah, alihatan ing Tuhan. Istifhamun utawi istifhamun iku istifham bimakna ingkari kelawan maknane ingkar. Ayal la attahidu, tegese ora ngalap sapa ingsun min dunihi saking sakliyane alladzi, sakliyane Allah, alihatan ing pira-pira pangeran. Iyuridna, lamun ngersakaken, iyuridni, lamun ngersakaken ni ing ingsun. Ar-Rahmanu sapa zat kang maha welas asih, bidurin kelawan Allah, la tuhni mongko ora sumugih ani saking ingsun apa syafaatuhum syafaate aliha syai'an ing suci-wici. Aila tadfa'u, tegese ora bisa nyegah apa aliha ani saking latat fa'u, tegese ora nyegah ani saking ingsun apa syafaatuhum syafaate ahli hasyai'an ing suci-wici minasui saking ala saking Allah, wal makruhi lan kang den benci, li annahu krana satemene kelakuan la syafaata iku ora ana syafaat iku mujud lahum marang aliha, wala yungkiduna lan ora bisa nyelamet, la yungkiduni lan ora bisa nyelametaken sapa alihah ni ing ingsun, la yuhollisuni, tegese ora bisa nyelametaken sapa alihah ni ing ingsun, min dalikal makruhi saking mengkono-mengkono sesuatu kang den benci. Falam masami'a, mongko nalikane krungu sapa kaum kalamal habibi ing ucapane Habib, qalu mongko ngucap sapa kaum, ya Habibu, he Habib, innaha ula irrusuli, sa innaha ula irrusula, satemene ikilah pira utusan, sodu iku telah ngajak sapa rasul, telah ngalang-alangi sapa rasul ka ing sira anti ni abaika saking agamane bapak sira.
farjik mongko balio sira andini rusuli saking ninggalake agamane pira-pira rasul tadi wa illa lamun ora naktulu mongko bakal membunuh sapa kita ka ing sira bi asyaddil adabi kelawan luweh bangete adab. Kemudian setelah apa Pak Habib tadi dilaporkan kepada raja, kemudian raja mengatakan, akun tatabi'an lahum, apakah engkau mengikuti agama para rasul tersebut? Kemudian Pak Habib mengatakan, wa mali la a'budul latifatan, tidak ada sesuatu apapun yang menghalangi saya untuk menyembah zat yang tidak ada sebab apapun, tidak ada sesuatu apapun, tidak ada alasan apapun yang menghalangi saya untuk menyembah zat yang telah menciptakan kami dan engkau semuanya akan dikembalikan. Kemudian Pak Habib ini mengatakan, atahidu min dunia aliyah, apakah saya harus mengambil Tuhan ya yang selain zat yang menciptakan sebagai Tuhan? Nah, artinya apa? Istifham bermakna ingkar. Saya tidak akan mengambil Tuhan, saya tidak akan menjadikan Tuhan selain zat yang telah menciptakan saya. Yudni Rahman, ketika Allah, zat yang maha pengasih, menginginkan saya dalam kejelekan, karena ini kan diancam ya, kejelekan la tughni anni syafa'atum, ini tidak ada Tuhan kamu itu tidak akan memberi syafaat apapun, tidak akan memberi pertolongan apapun, tidak akan bisa menolak sesuatu yang jelek kepada saya. Karena apa? Tuhan kamu itu la syafaata, tidak mempunyai syafaat dan tidak bisa menyelamatkan, wala yungkiduni, dan tidak bisa menyelamatkanku. Kemudian ya, falamma samia, ketika mendengar itu, kaumnya mengatakan bahwa wahai Habib, sesungguhnya para rasul telah menghalangimu dari Tuhan, dari agama bapak-bapakmu, maka kembalilah, tinggalkan agama para rasul itu. Jika tidak, naktuluka bi asyadil adab, kami akan membunuhmu dengan siksaan yang amat pedih ya, dengan sekeras-kerasnya adab. Kola mongko ngendikan sapa Habib jawaban hale dadi jawaban lahu marang kaum, inni satemene ingsun idzan tumadaan mengkono rujuk lafudzulalin iku yakti ing dalem sasar, ing dalem kesesatan mubinin kang nyata. In roja'tu lamun bali sapa ingsun ila dinikum marang agama sira kabeh ba'dal islami sakbadane Islam, sakbadane tauhid, lakot kuntu yakti ana sapa ingsun fidholalin iku ing dalem sasar mubinin kang nyata, li anna dinakum krana satemen agaman sira kabeh batilun iku batil, wa ba'da dalika lan sakbadane mengkono mau tujihu menghadap sapa tawajjah mongko menghadap sapa rajul ilar rusuli marang utusan. Faqala nuli ngucap sapa rajul, inni satemene ingsun amantu iku iman sapa ingsun bi rabbikum kelawan pangeran ira kabeh, fasmauni mongko anuta sira kabeh ni ing ingsun. Kila den ucape udhul jannah, kilat hulil jannah, udhul mlebu sira, udhuli ya, karena sukun kemudian dijadikan kasroh. Kila udhul mlebu sira al jannata ing surga. Falamma qala mongko nalikane ngucap sapa ngendikan sapa al habib ini satemene ingsun amantu iku imam sapa ingsun bi rabbikum kelawan pangeran ira kabeh, fasmau mongko ngrungokno sira kabeh ni ingsun. Ahodu mongko ngalap sapa, mongko nyekel sapa kaum hu ing habib, wasyaddu lan naleni sapa kaum, nangkep sapa kaum hu ing habib, wasyaddu lan naleni sapa kaum ala unuki atase gulune habib, gulune rajul silsilatan naleni ing
rantai, membelenggu silsilatan kelawan rantai. Fasola bunuli menyalip sopo kaum ala babil Madinah ing asale pintu Makkah. Waqala lan ngendika sapa Imam Sadi wa kanu lan ana sapa kaum yarmuna iku padha mbalangi sapa kaum hu ing Habib bil hijarati kelawan watu wa huwa hale utawi Habib yaqulu iku ngucap sapa Habib ndonga sapa Allahumma duh Gusti Allah ihdi mugi nuduhaken panjenengan qaumi ing kaum ingsun li ana adatal auliya ilahi satemene kebiasaane wali-waline Allah taala anahum satemene auliya yaduna iku ndongaake sapa auliya annasa ing manungsa bil khairi kelawan kebagusan wala yabghuduna lan ora bendu lan ora marah sapa auliya alaihi matsi kaum li anna sahibal baghdi krana satemene kang duweni bendu kang duweni kemarahan wal adawati lan permusuhan la yakunu iku ora ana sapa sahibul baghdi wal adawah sahiba insafin iku kang duweni kesadaran fa yakunu mongko hale kepriye ana sapa sahibul baghdi waliyallahi iku waline Gusti Allah amma sami itu mono ora krungu sira kabeh ana Quraisy satemene wong Quraisy kasaru iku padha mecahaken sapa Quraisy sinan nabi ing wajane ing untune ing gigine Rasulullah ing gigine Nabi alaihi salatu wasallam billah hajari kelawan watu wa huwa hale utawi Kanjeng Nabi yad'u iku ndongaaken sinten Kanjeng Nabi lahum maring Quraisy wa yaqulu lan ndonga sinten Kanjeng Nabi Allahumma duh Gusti Allah ihdi mugi nuduhaken panjenengan kaum ingsun fa inna musatan kaumi la ya'lamuna iku ora ngerteni sapa kaum wa qala lan ngendika sapa Al Hasan Imam Hasan ja'alun dadekaken sapa kaum hu ing rajul hu ing Pak Habib irban ing coba kang gedhe melukai dikoyak faja'alu mongko ndadekaken sapa kaum hu ing rajul fi suqil Madinati ing dalem pasare kota wa qabruhu lan lan utai kubure rajul bi Antokia ta iku kelawan ing dalem Antokia kota Antokia wa adkhala lan manjingaken sinten Allah Gusti Allah taala al jannata ing surga hatta yurjaku sehingga den rizkeni sapa rajul fiha ing dalem jannah wakila lan den ucapake falama adzaba mongko nalikane nyiksa hu ing rajul sapa kaum rajul fasara nuli dadi sapa rajul muhtadirun iku sekarat kasyafa mongko membuka sinten Allah Gusti Allah taala an basorihi saking peningale rajul al-ghitoa ing tutup waro alan weruh sapa rajul al-jannata ing swarga wakila lan dinucapake ya sahiban nafsi he wong kang duweni jiwa al-mutmainnati kang tenang udhul mlebu sira al jannata ing surga wa kun lan ana sira aminan iku aman min adabillahi saking adabe Gusti Allah taala fa inda dzalika mongko nalikane mongkono mau faqala mongko ngucap sapa rajul lama intaha nalikane tumeka apa basaruhu pandangane rajul panjange rajul ila jannati marang surga kala mongko ngucap sapa rajul ya laita he menawa qaumi ya laita qaumi menawa kutai kaim ingsun yaku lamuna iku ngerteni sapa kaum bima kelawan perkara ghafara kang wis ngapura li ing ingsun sapa Rabbi pangeran ingsun wa ja'ala lan dadekaken sinten Rabbi ni ingsun minal mukramina saking wong-wong kang mulya tamanna angen-angen sapa al habibu Pak Habib bi lama kelawan yen to ngerteni sapa kaume Pak Habib bi sababin kelawan disebab ghafara paling ngapura sinten Allah taala lahu marang Pak Habib wa akramalan
memuliakan sinten Allahu ing Pak Habil yarwabu supaya demen seneng sapa kaum fi dinil Islam ing dalam agama Islam ing matur tauhid falamma kutila mongko nalikane den pateni sapa al habibu habib hodoba mongko bendu mongko marah sinten Allah taala alaihi atase kaum wa ajal lendat nyepetaken sinten Gusti Allah biyam kelawan kaum anik mata ing siksa wa amarolan perintah sinten Allah Gusti Allah Jibril ing malaikat Jibril alaihi salam ayuhli ayuhlikahum ini ya ayuhlikahum ini mungkin kurang hak ini kan ayuhlikum gitu ya ayuhlikahum ento menghancurkan sinten malaikat Jibril hum ing kaum faja'a mongko teka sapa Jibril alaihi salam malaikat Jibril alaihi salam bi amrillahi kelawan perintah Gusti Allah ila babin marang mababil madinati marang pintu kota wa akhodalan mengambil sapa Jibril misro'aihi ing ini apa gawang loro nih apa sih ya pintu gerbang ya gawang loro kalau dalam kota ada pintu gerbangnya misro'aihi dua gawang gawange babul Madinah waharoka waharikalan ngobong wah sinten malaikat Jibril al Madinata ing kota wasohalan gembor lan gembor itu berteriak dengan keras sinten malaikat Jibril syahatan kelawan teriakan adimatan kang gede fung adimatan kang buanget bantere famatu mongko padha mati sapa kaum jami'an hale sekabehane. Jadi ceritanya tadi sampai kepada ini ya setelah kemudian Pak Habib ini diminta kembali untuk mengikuti agama para kaum ini meninggalkan agama para rasul. Kemudian Pak Habib mengatakan ini idzan lafudhulalim jika saya kembali in roja'tu ila dinikum ba'dal islami laqad kuntu fidulan maka saya akan menjadi orang-orang yang dalam kesesatan yang nyata. Saya akan menjadi orang-orang yang berada dalam kesesatan yang nyata. Karena apa? Karena agama kalian semuanya adalah agama yang batil. Ya. Kemudian beliau menghadap Rasul dan mengatakan ini amantu birabbikum. Saya beriman kepada Tuhan kamu semuanya, Tuhan para rasul ini ya. Fasmauni. Kemudian ini berkata kepada apa? Kepada pada kaum fasmauni dengarkan saya. Kilat hulil jannah diucapkan udhulil jannah. Masuklah ke dalam surga. Ini ceritanya akan dijelaskan di setelah ini. Falamma qala habi inni amantu birabbikum fasmauni akhudu. Ketika datang kepada Rasul bahwa Pak Habib ini beriman kepada Tuhannya para Rasul, kemudian menyuruh kaumnya itu untuk mendengarkannya, untuk mengikuti agamanya. Maka kaumnya kemudian menangkapnya dan merantai ke lehernya. Kemudian Pak Habib disalib di depan pintu kota, maaf. Menurut Imam Santi tidak disalib tetapi yarmuna bil hijarah, mungkin dalam keadaan salib ya, tetapi yarmuna dilempari batu ya. Walaupun dilempari batu, Pak Habib ini berdoa ya, jadi doanya itu Allahumma hdi qaumi, ya Allah tunjukkan kaumku. Seperti Rasulullah ya, Rasulullah juga seperti itu ketika dilempari batu. Karena apa? Dia tetap berdoa seperti itu karena apa? Kebiasaan para wali-wali Allah itu mereka akan mendoakan manusia dengan kejelekan, tidak gampang sumpah serapah ya, tidak sebentar-bentar beda sedikit langsung diserapah ya, ini pasti bukan aulia ilah. Sebentar-sebentar langsung keluar ototnya, ini pasti bukan aulia.
auliyaillah, bukan wali-wali Allah, ya. Dan eh, para wali Allah itu tidak yabghuduna alaihim, mereka tidak benci kepada kaum-kaum yang mencelakai mereka, gitu ya. Karena apa? Karena menurut para wali-wali Allah, sahibul bughdi wal adawa, orang yang masih memiliki kemarahan, memiliki permusuhan untuk balas dendam karena dijelekan terus kemudian berdoa kejelekan. Nah, ini namanya masih sahibal adawah, masih sahibal bughdi, masih mempunyai kemarahan dan juga permusuhan, maka pasti dia belum sampai kepada tatapan belum sampai kepada tingkatan kesadaran yang murni, walayakunu sahiba insafin. Jadi belum sampai kepada orang-orang yang auliyaillah, maka tidak mungkin itu akan jadi waliullah. Ini sama seperti cerita Rasulullah ketika Rasulullah juga dilempari batu sampai giginya, ya, giginya pecah, ya, kasaru. Kemudian Rasul pun berdoa, Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Ya Allah, tunjukkan kaumku, sesungguhnya mereka mereka belum tahu saja, ya. Jadi tidak kemudian langsung menjelekan, gitu ya, menjelekan. Wa qala Al-Hasan ja'aluhu irban itu kalau dalam jam imla wal i'rab itu udwan. Artinya itu dikoyak, ya. Jadi menurut Imam Hasan, Pak Harbami itu dikoyak-koyak gitu ya, di apa ya, mungkin di mutilasi gitu ya, dipotongi sedikit-sedikit gitu ya. Dan itu dilakukan di pasar kota gitu ya, sedangkan kuburannya adalah di Antokia. Wa adkhalahul jannata hatta yarjuku fiha, dan Pak Habib ini dimasukkan ke dalam surga. Ini falamma adabu qaumuhu fasara muhtadiran, ini ceritanya itu. Jadi ketika Pak Habib ini disiksa, ya, Pak Habib ini disiksa, kemudian dia sekarat muhtadiran, kemudian Allah membukakan mata dari Pak Habib ini, ya, mata, menghilangkan hijab lah, ya, membukakan hijab sehingga beliau dapat melihat surga, ya. Dan dikatakan kepada ya syahiban nafsil mutmainah, hei ke orang yang mempunyai jiwa yang tenang, masuklah ke dalam surga dan engkau akan aman dari siksa Allah Subhanahu wa taala. Kemudian ketika beliau itu terbuka hijabnya tersebut, kemudian mengatakan, ya laita qaumi, andaikan kaum saya ini mengetahui, bima hufarori rabbi ya'lamuna bima hufarori rabbi, jika kaumku ini mengetahui apa yang diberikan Tuhanku kepada saya, ya, di mana Tuhanku telah mengampuni saya. Kaumku mengetahui bagaimana Tuhanku menjadikanku menjadi orang-orang yang mulia di sisinya, ya. Taman al habibi ayat lama kamu, agar ini ayat ini agar mbok-mbokan, ya, kaumnya itu tahu. Nah, kalau kaumnya ini tahu, ya, sebab kenapa Allah itu mengampuninya dan memuliakannya, yaitu karena masuk kepada agama tauhid Islam tadi, layar hobu nafidinil Islam, pasti mereka akan senang sekali masuk di dalam agama ini. Maka ketika Pak Habib ini dibunuh, meninggal dunia, ghadaballahu alaihim, kemudian Allah murka dan mengadab mereka, ya, memerintahkan Jibril untuk membinasakan mereka. Kemudian Jibril datang, ya, kemudian ke pintu kota, ya, pintu kota, dan mengambil dua gerbangnya ini, kemudian membakar kota, dan kemudian teriak dengan teriakan yang sangat sangat keras sehingga mereka semuanya mati, ya. Kalau dulu Allah itu langsung menyiksa, ya, ketika ada
makhluk-makhluknya, ada kaum yang menentang para rasul, ini melakukan pendustaan, melakukan kekejian kepada para rasul. Nah, ini langsung Allah eh, apa memberikan siksa, bahkan membinasakan mereka. Ini cerita-cerita banyak di dalam Al-Quran. Ya, bersyukur juga kepada umat Nabi Muhammad, kita sebagai umat Nabi Muhammad tidak seperti itu. Kita masih banyak melakukan suatu yang jelek, ya, tetapi alhamdulillah masih ditangguhkan, ya. Ya, semoga agar bisa kita dalam kesadaran kita bisa insaf. Oleh karena itu, mari kita dengan membaca ayat ini, mari kita menyadari diri kita, mari kita menuju kepada kesadaran, memperbaiki hal-hal yang tidak baik di dalam diri kita semuanya. Demikian pertemuan keempat kali ini. Saya wallahu alam bisawab, apa yang saya sampaikan Allah yang lebih tahu. Jika ada yang salah itu pasti dari diri saya sendiri. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.